Ҳтәылаҿы ацитрустә шәырқәа реингалара аусмҽхак ҭбаала имҩаԥысуеит. Уажәы ҳахьыҟоу зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара ақыҭанхамҩатә наплакы Софиаҿгьы убасҵәҟьоуп. Амандарина аҿыхра рнапы алакуп аҭыԥантәи аусзуҩцәа реиԥш атәыла асасцәагьы. Донецкынтә хаҵеи ԥҳәыси раԥхьаӡа акәны ҳтәыла иаҭаауеит. Аԥсны ахьӡ раҳаит ҵыԥх амандарин ҿыхра иааз рҩызцәа рҟынтәи. Прекрасные, приятные, солнечные мандаринки. Вот. Кстати, они очень вкусные. И мы советуем всем покупать абхазские мандаринки. Во-первых, первый раз обрезаем. Нам сказали, что и почки там будете обрезать это. Ну, пока Бог миновал. Ну, сегодня нам получилось. Мы на той плантации по верхушечкам полазили, а сейчас по низу. Ари ашықәсазы иазгәаҭоуп 17 000 тонна инареиҳаны амандарин аизгара. Ари ахыԥхьаӡараҿ иҟоуп аҳәынҭқарратә плантациа реиԥш ахатәқәагьы. Сынтәатәи аарыхра ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар, 50% рыла иҵоуп. Убри иан иазгәаҭатәуп амандарин шьапыцыԥхьаӡа ишаҿам. Бзиа изымбода амандарин? Иара аԥштәы мацара ауаҩы дыхнахуеит, агьама уи зынӡа даҽа хҭысуп. Анаплакы Софиа иҟны ашәыр аизгара иалагеит иахьа. Зынӡа араҟа иазыԥшуп 200 тонна рҟынӡа амандарин аизгара. Зынӡа анаплакы Софиа аҟны 52 000 шьапы еиҭаҳауп, дгьылла иугозар, 92 гектар аҵанакуеит. Амандарин аҿыхраз анхамҩақәа рахь инеирц рылшоит изҭаху зегьы, амала рнапы ласызароуп. Есть люди собирают семь ящиков, есть человек собирает, когда урожай, 35. Вот это самое, ну, хороший урожайный год, 1000 рублей, 1200 зарабатывают. Я не знаю сегодня, как у них будет сегодня, но я думаю, до 1000 они не дойдут, потому что не везде такой мандарин. Там есть, сегодня кто-то соберёт 15 ящиков, кто-то соберёт 20, а кто-то соберёт семь. Потому что урожай очень слабый. Иахьазы Аԥсны еизгоуп 1700 тонна амандарин. Ари аарыхра уажәнатә аҳәаа иахысхьеит. Избан ари ашықәсазы амандарин еиҳа измаҷхаз, ҵыԥх аҽаҩра бзиа ыҟазҭгьы? Ари азҵаара аҭак ҟарҵоит аспециалистцәа. Амандарина иара иамоуп убри изы, ашықәс быжьнажьуеит. Ари ҵыԥх ирацәаны иҟан. Сынтәа иҟалазгьы ахаҭабзиарагь ҽеиӡам. Убри заҟалаз убриоуп, абри аҵла, ашьапы, амандарин иамаз, иара иамаз афатәқәа уаанӡа иарҭахьақәаз абри ҵыԥх ирацәаны иаҟаз аҽаҩра убри иагеит. Нас сынтәа иҟоугьы уажә ижәбеит, иаҟарагьы аҽаҩра, ахаҭабзиарагь ҽеиӡам. Нас иҵегьы иуҳәозар уи, ашықәс быжьнажьрадагьы абри сынтәа аԥхын аариарақәа иаҟаз, убри иахҟьаны акаԥсарагьы ыҟан. Иара ишхәыҷыз икаԥсеит. Убри ус, абри изақәа аҭагылазаашьа ыҟоуп сынтәа Аԥсынра. Амандарин анҿырхлак ашьҭахь амашьына ашьҭаҵарҭахь иагоит, араҟа уажәы ижәбо ацәаҳәаҿы аилыхра иалагоит. Ара амандарин сезон иалагеит, еилыхра ҳаҿуп. Абжьысқәа арахь иҭаҳаршәоит, абзиақәа арахь иоуҳашьҭуеит. Аалыҵ еилызхуа ацәаҳәа ианахыслак ашьҭахь имазеиуп, зхаҭабзиара ҳараку ашәыр ахәа изыԥшуп, ишьақәыргылоуп ахәԥсагьы. Аҭирагьы нас сынтәа ирацәаны иҳаман аицәажәарақәа, аха ирацәаҩнгьы мап рцәаҳкит, уажәшьҭа уиаҟара ҳамамызшәа анаҳба, абас адыррақәа раҳҭеит, имаҷны ишҳамоу. Мамоу, ара, ҳара, ара иааины, ара иаахәаны. Ну, ара 40 мааҭ рҟынӡа абас ираҳҭоит. Мышқәак роуп иҵуа ҳтәылаҿы ацитрустә шәырқәа реингалара напыркәышьҭи, иагьхыркәшахоит ԥхынҷкәын 15 рзы. Аԥснытәи ацитрустә шәырқәа иаарласны Урыстәылатәи ашықәс ҿыцызтәи аишәа дрыԥшӡараны иҟоуп. Уажәы амш бзиақәа рхы иархәаны аҽаҩра ԥхасҭамтәкәа аҿыхразы анхамҩақәа рҿы аусурақәа мҩаԥысуеит. Нала Чхинџьариа-иԥа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.